Deli telesa. Človeško telo. Glava. Trup. Lasje. Las. Obraz. Vrat. Roka. Rama. Pazduha. Nadlaket. Komolec. Podlaket. Zapestje. Roka. Prst na roki. Noht. Palec. Kazalec. Sredinec. Prstanec. Mezinec. Dlan. Zapestje. Členek. Bok. Noga. Stegno. Koleno. Golen. Meča. Gleženj. Nart. Stopalo. Podplat. Peta. Prst na nogi. Dojka. Dojki. Prsi. Prsna bradavica. Popek. Trebuh. Genitalije. Zatilje. Tilnik. Lopatica. Hrbet. Zadnjica. Rit. Ritnica. Please note, for things which customarily come in pairs, we can use either a dual or a plural form. For example, if we want to say she has long legs, if we use dual, we say ona ima dolgi nogi. And if we use plural, we say ona ima dolge noge. If we want to say his arms hurt, if we use dual, we say bolita ga roki. And if we use plural, we say bolijo ga roke. Our next example is her feet are always well groomed. If we use dual, we say njeni stopali sta vedno urejeni. And if we use plural, we say njena stopala so vedno urejena. Last but not least, if we want to say she has round breasts, if we use dual,
we say ima okrogli dojki. And if we use plural, we say ima okrogle dojke. In this case, we also have a third option, and we can use a different word altogether, which is prsi. So we can say ima okrogle prsi.